E proyecto ta bayendo bon. Actualmente nos ta probando di haci mas presentacion, nos ta bishitando organisacion tambe pa laga nan sa ken nos ta y kico nos ta haciendo awor aki. Boso nan ta supos di ricibi yamada di nos adultonan. Con ta bay Correcto. esaki? E yamadanan, si si mi compara cu e comienzo cu nos a cuminsa, yamadanan a baha, pero toch nos ta satisfecho cu locual nos ta ricibiendo. Nos ta ricibiendo hopi mas yamada awor aki di actividadnan, hende ta puntra kico tin rond di Aruba, kico tur nan por haci pa sali for di cas. En comparacion cu ora nos a cuminsa, ta mas conversacion ameno. Si, mi ta sinti e conversacionnan, e yamadanan a cuminsa baha pasobra hende no ta wak e necesidad di conversa. Nan ta wak mas e necesidad di puntra pregunta, pero si nan ta sinti no tin pregunta pa puntra, nan no ta yama. Dus, cu mi a conversa cu par di hende grandi, mi ta puntra nan manera, hey, abo lo yama? Nan ta sinti manera, ah no, esey ta pa hende grandi. Ami no ta grandi, mi no ta na e edad ei ainda pa mi yama. Dus esei mi ta wak ta un obstáculo cu nos ta echt ricibiendo yamada, pero eigenlijk telefon pa adulto mayor no ta solamente pa bo conversa of pa hende grandi so cu mi ta bisa, no. Informacion. E ta mas manera por ta si ami no mester informacion por ta mi mayor si mester dje of un hende cu mi conoce cu si lo mester di dje of lo beneficia di e liña di telefon, enton asina nan por yama pa tambe ricibi informacion of toch tin un hende pa conversa ora mientras nan na casa of nan ta haciendo algo cu Nan ta sinti nan so den momento. E edat ku nos ta risibi mas mas tantu awor aki ta e edat 63 aña. Dus tòg e ta un dor ku un persona ta ku ta yama mas frekuente ta un di mas yòn i no ta un penshonado ainda ta esaki tambe ta pone nos edat di general di hendenan ku ta yama ta mustra mas abou. Pero si mi saka e persona aki dor ku e ta un frequent caller si mi saka e persona aki e edat mas frekuente ta bira 67 aña. Oke, dus tòg e ta e ta edat di 60 plus den kaso. Korekto, si. Ok. Famianan sa yama punto informacion pa nan grandinan? Si, esaki nos ta recibiendo mas ultimo tempo, dus hendenan ta yama pa casanan di cuido of precisamente ki casanan di cuido tin cu actividadnan social pa nan hende grandinan, dus pa nan por ta mayornan pa nan por ta keda activo y tambe nan ta yama pa puntra kico eigenlijk tin apesar di actividad social kico tin eyfor nan por ta cuido medico, Transporte, maneranan tambe pa e hende grandi por ta mas independiente. I boso tin tur e informashonnan aki? Korekto. Nos tin un lista di e mapa sosial di Aruba di 60 plus ku tur e aktividatnan ku enkeluk tin na Aruba i tambe preguntanan ku nos ta haya frekuente. Mi ta sinti e reto mas grandi ku nos ta eksperensiá ta e transporte. Dus e ta hopi limitá òf e ta no ekonómiko nan pone asina. Dus teniendo na kuenta sorry teniendo na kuenta ku e hende grandinan ta E plaka ku nan ta risibí ta limitá. Entonces e ora ei tambe nan ta sinti fastioso pa saka plaka pa sali pa manera aktividat soshal ku esei nan. Entonces ta limitá nan hopi na aktividatnan ku ta hasi pafó di kas e ora.